usah camehkan apo nan kini kito raso. Janlah manyasali nasib diri, walaupun susah manyalimuti hari, Uda akan salalu manggunokan hati. Basabalah, Diak, malompek kito samo patah, manyarunduak kito samo bungkuak. Walaupun, Diak, tatungkuik kito samo makan tanah, nan tatilantang kito pun samo minum aia. Da, minum lu, Da. Yo. Ah, tak dah. Uda, Da. Eh, mamanciang Uda lu. Mamanciang, mamanciang, ah, karado Uda nan lauak idak juo pernah dapek tu. Iyo tu, ngau Uda di rumah. Karajo nan disuruah, pai mamanciang apo dek Uda, Da. Assalamualaikum, Diak. Abak, tangiang juo pitaruah Abak. Di nan dalam tak bagalombang, di nan dangkanyo tak bariak. Di sakik hiduik indak tagamang, ka nan kuasolah kito mamintak. Lapangkanlah hati, bia paham tak sampik, pandai manimbang jo manaka. Walau batenggang di nan rumik, jan sampai bakisa di nan bana. Abak, maafkan denai, Bak. Dalam bamanuang mato balinang, sajak Abak tiado, lah ilang tampek baiyo, Bak. Abak! Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oi, Udin. Apak, dari ma? Ba lai dapek lauak? Ndak ado dapek. Yo, manciang-manciang, yo, duduak siko angek ari mah. Ah, tu, Pak. Lah, duduak lu, Udin. Apak. Apak ka mintak tolong ka Udin bisuak, ah. Lai dak ka ma-ma bisuak? Bisuak awak di rumah, yo, Pak. Dak ado karajo, kan? Ndak, dak ado karajo, Pak. Ka sawah apak bisuak baa nyo, Udin? Urang ka batanam ari Kamih bisuak, ah. Apak bisuak dak lo bisa ka kaja-kaja lo, Pak, deh. Alhamdulillah, Bapak, ah. Iyo bana, Pak? Iyo, sabananyo apak dak lo bisa bisuak doh, ah. Bisuak mungkin sorang, ah, Jidin bisuak karajo, nyo apak ado paralu lo bisuak, ah. Tapi pagi bisuak apak antaan pangecok. Jadi, Pak, sawah apak ma? Sawah apak ko dakek ko ni. Oh, lai dakek ko. Ni, Pak. Ni, Pak. Dah itu doh, Jidin. Bisuak pagi apak dak mancari-cari lai doh, ah. Iyo, Pak, iyo, Pak. Lah, iyo, Pak. Bisuak apak antaan se pangecok pagi langsuang rokok, ah. Rokok marangan lah, Pak. Ah, di alhamdulillah lah. Pak basuah baju ka aia lu, ah. Ah, jadi Pak basuah pulang dulu, Pak, ah. Ah, jadilah. Pak, bisuak kan pagian lah, Pak, nak? Iyo, pagi. Kan iko yang dapat, nak? Iyo, iko. Ha, ini, Pak. Lah, Pak, ka aia lu, ah. Iyo, Pak. Makasih yo, Pak. Iyo, Pak Udin. Waalaikumsalam, Da. Ma lauaknyo, Da? Alun barasaki awak lai, Diak. Ai, dak dapek taruih, ya, Uda, Da, ba, Uda sabananyo ko, Da. Tu baa lai. Tapi Uda lah, ado kaba bahagia untuak Diak. A tu, a tu, Da? Tadi Uda manciang kan, Uda ka pulang. Batamu jo Pak Edi tadi di sawah e. Ha, tu Uda, inyo suruah karajo di sawah e bisuak. Tu kaba bahagia untuak Diak nyo. Mudah-mudahan dek pitih lah awak bisuak kan, biaya iduik awak. Samo sia Uda bakawan? Sorang Uda nyo, nyo sawah e nyo tingga saketek kecek patang lai. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ros, siko lo. Ros. Apo, Da? Siko lah lu, duduak siko jo Uda. Uda kalua sabanta lai. Manga Uda kalua? Cari informasi, mana tahu ado karajo mungkin. Kalau ndak ado pinjaman pitih lah dari keluarga. Iyo, Da. Ya. Jadi di rumah sajo dulu surang, ya. Jadi, Da. Ndak makan Uda dulu, Da? Ndak, beko lah makan. Pulang lah beko. Iyo, Da. Lah, Uda baiak, ya? Iyo, Da. Elok rumah, ya? Iyo, Da. Kunci pintu. Yo. Yo. Dah. Bang. Sia tu, Bang? Ndak tahu lah. Ndak tahu, nampak jarang nampak. Urang sumando kampuang sabalah tu mah. Buruak untuaknyo. Iyo, nyo agak payah iduik eh. Tiok hari kadang bakuli. Tu kok jarang apo nyo, kadang pulang sanjo lah malam lah, dah gitu. Jadi lah gaek tampang nampak eh. Jadi baa lo ka idak mah nyo bakuli tiok hari namo eh, gaek alo ka idak. Iyo lo. Cubolah bakuli. Mak kadai mah dah. Dah. Ah. Kopi ciek dah. Ah, kopi. Gulo habis ah. Habis ado ya? Habis dah. Iyolah dah. Eh, apa kaba ko dah? Onde. Eh, salamaik, Bang. Masih sehat kau? Alhamdulillah, surang elok. Proyek awak lagi patang tu lai lancar apo apo ni? Oh, proyek patang tu mah. Patang tu. Ya. Insyaallah lah, 8 minggu ko, kalau lai salasai, sakurang-kurangnyo 3 M lah. Oh, 3 M. Ndak, masalahnyo ko ado lo yang maapon proyek lai ko, kalau salasai proyek yang patang tu di ka jo proyek nan baru kini ko. Proyek nan kini ko, ah, bantuak tu. Rencana awak ka mambuek rel kereta api dari Painan sampai ka Padang. Ah, jalan wisata ko buek jalan ya. Oh, itu. Ah, itu mah, itu mah. Ah, iyo itu, makonyo labiah gadang itu proyek awak. Onde. Mulai dari Painan mah, sampai ka Padang, tapi pantai tu buek kereta api wisata. Ah, itu rencana proyek ini. Dah. Aduh. Tadanga-tadanga dek awak tadi, Uda lagi mancari karyawan yo untuak karajo yo. Lai ado dah, tapi untuak urang nan apo dah, nan lai punyo skill, ah, tu lai ado tu mah. Tapi kalau model-model Uda, ragu raso dak ado. Dak cocok sih tu doh. Ah, itu cak lai ya, Pak, kalau untuak mau ngangkek karyawan tu, kau dapek yang bisa di kemampuannyo ado punyo skill. Tapi kalau yang biaso dak usah dibawa ko, proyek awak ko gadang mah. Tantu lah iyo, masalah itu, itu dak lo mungkin sembarang urang nan ka awak bawa. Ah, itu nan paralu apak lagi apo tu bisuak. Jadilah, siap, siap, siap. Tapi kalau talambek proyek ko bisuaknyo, rugi awak ko. Siap, siap, siap. Bilo ka dimulai sana, Pak? Yo, salasai lah proyek patang tu. Oke lah, yo lah. Jadi, ya, saminggu kini lah. Lagi apo tu, di? Yo, dak baa doh, ambo tunggu se lah. Jadi, siap, siap. Yo, ko, ti, ya, proyek ko mah, Pak, ah. Aman tu. Ah, lah. Eh, anak dari ma? Awak, Pak? Ya. Awak minantu Pak Muniang, Pak, laki dek si Gos, Pak. Jadi, rencana ka mancari karajo? Iyo, Pak. Tu dak ado nan dapek di anggota-anggota ko doh? Dak ado, kecek Uda tadi tu. Iyolah, malang bana nasib anak mah. Tu kok namo kok bansek, dunsanak banci. Iyo, Pak. Mungkin dek susah iduik awak mandukung, Pak. Mako urang manyisihkan awak tadi mah, Pak. Pak lai bo anak mah. Iyo, Pak. Nah, bokol Pak anak sabatang lo. Iyo, Pak, makasih, Pak. Iko kok Pak lah ado nyo. Karajo Apak mah iko lo nyo, ha. Iyo, Pak, iyo, Pak. Mambuek iko, ah. Makasih. Karajo Apak. Wah, esok, Pak. Esok lah. Esok dah. Mudah-mudahan dapek karajo anak lai sudah ko. Amin. Makasih, Pak, doa, Pak. Yo, samo-samo. Pak, esok, Pak. Kini baitu nak, rajin nak bausaho lai, Allah akan mambari rezekimu. Iyo, Pak. Sadar-sadari diri. Jan banyak urang bilang ka awak, awak jan bilang lo ka urang, kok dak dapek karajo dek urang. Rajin berdoa. Mudah-mudahan Allah akan mambari rezekimu. Iyo, Pak. Makasih nasihat ya, Pak. Iyolah, samo-samo. Kalau baitu, awak pulang lu, Pak. Iyolah. Sekadar nasihat dari Apak je nah. Ha. Iyo, Pak. Makasih ya, Pak. Iyolah, selamat jalan. Mudah-mudahan anak sukses sudah, Iyo, Pak. Nyo urang rumah kini lah 8 bulan tu, Pak. Tu agak capek, Pak, pulang, Pak. Iyo, dah, Bang, rancak lah. Dah, Bang, pulang dulu, Bang. Iyo. Dah kadai. Bara bubuan paja tadi aia dak, En? Aleh, bubuan paja tu pautang paja tu mah. Ai, ndak kalu karajo paja tu mah, dapek karajo urang tu doh. Oh, model itu. Oh, Jiden. Hai, kawan. Ah, tu. Dari ma? Dari kadai tadi. Lai iduik juo lai. Tapi ado nan suruah kan tu wali mintak suik anyuik tu, mati ah lah lai. Patuh kawan kasa bana muncuang mah. Yo baiduik siko ko. Oi, manusia ko guno duo buah di dunia ko nyo. Manolong ciek, ah, tu maabihan ciek. Ah. Kawan ado kaduo-duo deh, mati ah, dak ado guno deh. Lah mokok kawan. Tu tokok kawan ah. Ah, yo, tu tokok ah, lah, banyak, banyak. Payah duit ah. Dek lai kalian mah. Abak kalian kayo tu iyo. Eh, juo ka makan, iko tingga bareh ni mah. Eh, untuak bini lah makan beko siang ni. Kok aku ado makan beko tampek karajo. Ros! Ros! Uda pai karajo liau. Jadi, ya? Kabak, oi. Mano bos? Iyo, Da. Da, dak makan Uda dulu, Da. Hei, Ros, dari ma, Ros, tadi? Di kamar, Da. Oh, Uda imbau-imbau tadi. Ndak, Uda beko lah makan, bek karajo lai. Ah, kini Ros lah makan rumah lu, yo. Iyo, elok-elok yo, Da. Yo, Uda ka pai lai beko, talambek lu lah tibo beko, ah. Iyo, Da. Yo. Elok rumah, yo. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, lindungi hamba dalam kerja ini, ya Allah. Baa kok alun tibo apak lai? Satangah 11 ari yo. Awih yo. Ngacok alun tibo lai. Ah, sidin tadi, yo. Oh, Sidin. Eh, Pak. Iyo, Pak. Pak, iyo, Pak. Iyo, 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 Pak. Minum lu. Iyo, Pak. Lah agak tinggi hari, talambek, Pak. Iyo, Pak, Pak. Rokok tu kan. Iyo, iyo, Pak. Bah, si Jidin ko karajo. Pandai karajo. Ko sudah. Ah, ni awai lah. Ah, ya Allah. Rugi buek urang dari rumah. Eh, Jidin, Jidin. Ari pagi ka itu, ciek kuti tantan aja. Abianlah pangacuk tu, Jidin. Iyo, Pak. Lai kuek karajo saketek. Iyo. Iko, ikak barang, Pak, ah. Ba Jidin karajo ko. Cik-cik lah di awai lu. Awai cik tu lu, ah, sudah manalu, baru lo Jidin awai ko. Iko tu lu sudah lah, iko lah Jidin awai lo, ba Jidin. Iyo tu. Pandai Jidin karajo. Lai kan, pandai yo, Pak. Tu tadi tu, Pak. Tu dek pagi bana tadi tu, angek. Kini ko, mako pindah ka siko. Yolah. Itu doh, Jidin. Apak pulang lu, ah. Agak pacapek saketek, Jidin. Bisuak, hari Kamih, urang ka batanam, Jidin, ah. Jadi, Pak, insyaallah, Pak. Beko sore ko anak apak minta nasi, yo. Jadi, Pak, insyaallah, Pak. Iyo, Pak, iyo, Pak. Beko awak agak capek ajo beko, Pak. Alah, Apak tinggaan lu, ah. Jadi, Pak, iyo, Pak. Makasih, iyo, Pak. Roti, Pak. Yo, bialah. Iyo, Pak. Dak pandai mungkin Jidin tu karajo mungkin ko doh dak. Alah, sari kini baok e mah. Bisuak bialah urang lain a baok lai. Rugi awak dek ko. Jam bara lo nasi ka tibo ko? Da, ko nasi, ah. Eh, iyo. Tan situ lu, ma ayah? Di rumah. Lah, kami pulang lah, yo. Yo, yo, yo. Makasih, Da, yo. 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 Alhamdulillah. Ah, iyo dak bisa paja karajo. Pandai karajo dak, dak. Lah sari kini ya mah. Oi, Udin. Alah mah, lah sore hari ya. Iyo, Pak. Hah. Lah sore hari. Iyo, Pak. Lamo-lamo na karajo, mati awak dek ko. Iyo. Ko palatak nasi, Pak. Iyo. Ma, kan tukang tadi, ma? Lai, Pak. Oh, iyo lah. Ah, iko Jidin ah. Ah, tu, Pak. Ko gaji Jidin harian kini ya. Ah. Alah, sari kini Jidin mah, yo. Bialah Pak Am sansu esuak lai. Yo. Baa itu, Pak? Iyo, dak baa doh, mulai tu lah. Bialah Pak Am sansu lai. Kalau Bapak nan sudah awak karajoan ya? Yo, dak baa. Sari ko awak karajonyo? Lah. Tu bisuak ndak karajo awak, Pak? Bisuak bialah Pak sansu samo Apak lai. Lambek karajo awak, Pak. Apak bisuak lai, ndak lo kama-kama doh. Lambek karajo awak, Pak. Di karajo kok capek masin je, masin je capek kan. Ndak kecek awak, kalau awak baharok bana karajo ko bahari-hari, Pak. Soalnyo, urang rumah kini ko lagi hamil. Awak lagi butuh biaya, Pak. Mako awak mancari karajo, patang ko lah batanyo ka nan lain, Pak. Basiang ka sawah urang, ka ladang bagai. Ndak ado urang yang babaok tu. Tapi alhamdulillah, patang Apak lai namuah mambaok awak. Tapi sahari lo nyo, Pak. Iyo, bitua lah, Jidin ah. Kalau soal, apo namonyo tu, kebutuhan ko awak samo-samo butuh mah. Jadi bisuak kalau ado baliak karajo, bisuak Apak baok lah Jidin baliak. Iyolah, Pak, kalau bitu, Pak. Pulang awak deh, Pak. Iyo, makasih banyak, Apak, Jidin ah. Iyo, Pak. Bisuak kalau ado, bisuak Apak baok Jidin. Jadi, Pak. Ah. Iyo, Pak, makasih, Pak, ah. Iyo, Jidin. Elok-elok di jalan. Iyo, Pak. Iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deh, Jidin, oi. Lai tahu Apak Jidin butuh. Tapi kok Apak apuan lo, Apak lo kanai dek Jidin. Maaf, Pak Jidin ah. Bisuak ko lai lah barasaki lo Apak saketek, Apak baok lah Jidin bisuak baliak. Wah, Bang. Jidin tu, Jidin. Iyo, Bang. Lah sawah, Bang. Oke. Bas ko elo, bas ko elo. Alah marasai iduiknyo. Mati lah bini e, cuk, Bang. Tadi tibo, tadi tibo mak balak ni. Alah. Panji. Oh, Jidin. Eh, ma. Dari sawah Pak Edi. Ah, tu, kawan. Rasai bana iduik kini mah. Ai, dulu rantau di Jawa lu kayo. Abih uko tabaka, pulang kampuang pansek. Amun itu nah iduik kini mah. Ah, kawan. Pandi je dia ni. Pandi ya? Pakak. Laleh, laleh, namo susi cik ah. Pai kan tu Ali. Minta si Anyik mati ah lai. Ibo nian Jidin, Jidin. Aduh. Abih tu bana iduik tu. Weh, ado mantan mah. Singgah stek lo. Ah, tu mantan. Ado pulang di sawah. Di sawah karajo, ya Allah. Untuang awak samo mantan, untuang tu. Kok ado untuang samo mantan tu mah, apo nasib awak bisuak tu deh, astagfirullahalazim. Untuang sayang jo Allah ka awak mungkin mah, dak? Mungkin ndak nasib awak dulu basatu tu, Diak. Deh, saba sayang tanah. Kasian dek lo miskin. Dek amak adiak dulu malarang. Kok dak malarang amak adiak mungkin lah basatu amak adiak. Diak. Waalaikumsalam. Lah pulang Uda? Eh, iyo, Diak. Hah, baa kok lamo bana bantuak e, Da? Ado deh. Ado gulo rumah? Eh, dak ado bagulo, Da. Buek aia Uda, sudah kalau ado gulo. Aia putiah se lah, dak baa, Da? Ado, Diak. Minum, Da. Iyo. Ya. Alun sumbayang ni. Ayo. Lalu alun ni. Ayo, sumbayang dah. Da. Adiak pai mambali bareh lu yo, Da. Eh, kama? Ka pasa, Da. Iyo, iyo. Elok-elok dia, Da. Iyo, Da. Dadah. Iyo, hati-hati di jalan. Bisa. Kan atau den tangan. Den tangan. Ya, pun guru Honda lah. Ni, ambiakan lado saparampek, Ni. Bawang 5.000 buliah dapek bawang, Ni? Iyo, itu sajo, Ni. Itu sajo? Iyo. Ado balanjo kini doh, nyo ndak abih doh. Bos, urang lah, Bro. Yo, nah. Dapek den, sanang iduik ndak tu, leh. Iyolah. 10.000 je, Bang. Uni, oi, oi, maliang. Tibo aku, tibo aku. Selamat pagi, Bos, menjelang siang. Pagi dan siang, Bos. Setoran, Bos. 50, 50 nan jaleh tu. Ba? 50 nan jaleh tu, Bos. Ba, gini je, Dek. Pukua 3 lewat 2. Sampai kini. Ko dapeknyo? Eh, efek PPKM, Bos. Iyo. 10 tahun karajo kalian tukang maliang, iko dapek kalian nyo. Iyo, baju lah, buat kawan, PPKM kawan nak. PPKM, PPKM, Bos. Iyo. Iko samo ukuran kalian samo urang sabulan tukang maliang namo ko mah. Awak presiden dah, awak cilik-cilik ya, Bos. 10 tahun malatiah kalian nak dari pagi sampai jam 3 iko dapeknyo. Wah, Bos, 10 tahun, 10 tahun je, Bos. Mancaliak pasar di pasar, di pasar, tu dapek, eh, maliang lah, Bos. Iyo. Ikut lah. Ambil ya. Dah, dah, ambil, Bos, ah. Tidak kau suruh duduk ni, Bos. 50 ribu kan dapek minta-minta duduak, minta minyak Honda lah, oke. Ikut lu, dapek. Ah, pegang, pegang, ah, pegang, Bos, ah. Jam 3 hari. Uda, eh, kono, pitih hilang dah. Apo, Bos? Manga? Pitih nan Uda agiah tadi nyo cilok di urang dah. Baa lai tu? Di ma? Di pasa tadi pas balanjo. Baa kok bisa nyo cilok di urang? Indak tahu sudah mambali tadi. Ambiaklah 2 kilo, ha, nyo ambiak dek urang pitih tu nah. Kalau bara kalian mogok pitih? 50 ribu lah. Rokok sabungkuih, kopi sakarek, bali 70. Ah. Bisa bana, Bos, Bos, kali, Bos. Pai lah, pai lah. Dah masuak tu dah baetong-etong awak lu, Bos. Yo. Masuak tu dah. Betul, ya, Bos, Bos. Pitih 50 ah. Yolah, duduak lah, Diak, siko dulu ah. Ka mandi Uda tadi mah. Sudah ka manga, Diak, mari-mari ah. Ih, cilok eh pitih di urang ni, Uda. Jo ka balanjo nah. Alun ado tabali bareh, alun ado lah, ado, alun ado dibali lah, Uda. Iyo, bajalan, Diak. Mungkin ndak rasaki awak tu doh. Mungkin paja yang mancilok tu mungkin butuh pitih lo mah. Yo, jo ka makan dek Uda. Alun ado makan dari pagi adiak tu lah. Kecek Bos tadi. Ah. Rokok sabungkuih, kopi sakarek dak? Ah. Itam. Kopi itam 5 ribu tu ah. Rokok 25 tu 30 ah. Bali pitih 70 ah. Mah, Bos, baetong-etong. 10 tahun kalian jadi preman, dak ngarati. Sabuik namo ajon, rokok sabungkuih, kopi sakarek, baliak 70 dah. Oh, kau palak urang kau, palak 20 ribu lah. Pai lah, iyo. Masuak tu cuma ngetong lu. Limo tujuah tu lewat, eh. Oi. Bukan ni, Mak. Ai, kau jadi tangan kanan bos, Mak. Eh, kau awak kena bayar kampuang kau. Pai lah, capek. Masuak dah, masuak dah. Masuak tengah dah, masuak dah. Baulang je baliak. Rokok sabungkuih dah. Kopi sakarek untuak Dai Jon, eh. Baliak 70 dah. Pai lai, jan banyak carito. Ikhlasan se lah, Diak. Beko malam, Uda cubo kalua mancari pinjaman pitih ka urang, ndak tahu dapek gitu. Eh, ambil lai. Capek lai. Tak, Bos, tak, Bos. Capek, capek, capek. Tetong lu, Bos, aja tetong lu. Ayo, capek. Lah, Uda mandi dulu. Suak dalam lai makan se yang ado lai. Iyo, dah. Diak, Diak, ah. Dah tu, Dek, ah, sudah. Itu baa kok lamo hari tu? Ih, manunggu Uda masuak sajo. Hah, cek Uda kok sakik, Diak, tadi? Indak lah. Eh, ya udah. Masuaklah ka dalam lu. Uda maambiak HP lu. Iyo, Da. Mano barunyi tu? Halo, assalamualaikum, Ni. Waalaikumsalam, Din. Apo kaba, Ni? Lai sehat-sehat sajo, Din. Din, baa kaba kini ko? Oh, alhamdulillah. Oh, Idin lai elok-elok di kampuang ini, lai sehat-sehat sajo nyo. Istri lai sehat-sehat juo. Ni baa kaba jo Uda? Lai sehat-sehat sajo, Din. Apo kaba Din manelpon malam-malam ko? Indak, iko ni ah kaba. Kaba lai kaba elok, cuma Idin nak pengen mangecek samo Uni. Iyo, Din. Ado apo tu, Din? Iyo. Iko ni ah. Udin kini ko lagi dalam keadaan susah ni. Nak pinjam pitih samo Uni. Untuak biaya bersalin bini awak ni ah. Soalnyo kan bini Idin si Ros lah 8 bulan. Iko takuik biaya bersalin ndak ado doh, ndak ado bekal ini. Iko, Din, ah, usaho Uni kini lagi macet doh di rantau. Din kan tahu, kini kondisi mah dek corona ko ah. Iyo. Jadi Uni sadang ndak ado bana pitih kini, Din. Iyolah, Ni, kalau baitu, Ni. Iyo, Din. Yo, semoga lah banyak rasaki Uni. Mokasih doanyo, Din. Yo, Ni, adiak salalu mandoakan Uni yo mah. Maaf Uni yo, Din. Elok-elok sajo iduik di kampuang yo. Iyo, Ni, makasih, Ni. Samo-samo, Din. Iyolah, Ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampai salam ka Uda yo, Ni. Iyo, Din. Yo. Duo ado dapek bantuan tu mah. Cubo ka rumah Wan namuah ko mah. Nyo Wan batang barasaki. Yo, batua, yo, mah. Dek Wan mah. Lah lalok Idos mah. Iyolah. Assalamualaikum. Pan. Tek. Pan. Tek. Ma Wan, Tek? Ah, Wan pai ka lapau. Ka lapau, Wan? Iyo, dak ado rumah doh. Apo kaba Bidin kamari? Ado paralu, Tek. Ah, kalau ado paralu, ah, di dalam dulu. Jadi, Tek, yo, Tek. Dulu, dulu. Iyo, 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 Tek. Ma Wan? Dak ado rumah doh. Ba buek aia lu, yo. Eh, ndak usah, Tek, ndak usah. Yo, sabanta nyo, ndak lamo na tu. Iko, Tek, ah. Kaba awak, Tek, ah. Ah, tu. Urang rumah kan lah 8 bulan. Iwak lagi ndak ado, Tek. Tu tadi lagi sakik paruik, Tek, ah. Alun makan nyo dari pagi lai. Pun baitu lo, alun nyo makan, Tek. Jadi, rencana kini ko, urang minjam pitih ka Etek. Deh, Din, lai ado niaik Etek nak manolong. Tapi Etek ndak lo ado bapitih kini doh. Ah, kalau lai bareh, lai ado mah, jo lado. Bialah Etek bagi duo itu. Ndak baa doh, Tek. Makan ja paruik rumah awak kini ko sakik lo paruik, batambah lo sakik paruik ko. Ah, jadilah, kalau itu lai ado mah. Iyo, Tek. Ayo, tapi lah santai yo. Iyo, Tek. Ah, iko nan dapek Tek tolong nyo, ah. Iko nan ado nyo, ah. Eh, alhamdulillah, Tek. Iko lah labiah dari manolong, Tek. Ayo, baolah pulang. Terima kasih banyak, Tek, ah. Iyo, samo. Lah kecek kawan ko, Tek, awak ka rumah tadi, yo, Tek. Iyo, iyo. Tek, assalamualaikum, Tek. Waalaikumsalam. Dos. Jago lah, bara ari ko, ah. Hei, Ros, ngapo dia? Hoi! urang basawah. Eh, balakang ka nan lain dulu, kok lai ado. Iyo, Ni, makasih yo, Ni, yo. Yo. Nah, deh, yo, ibo lo caliak paja rumah, pitih dak ado doh. Astagfirullah. Apo ka tajadi ko, ya Allah? Astagfirullah. Ros! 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 Ndeh, Diak, oi. Diak, Diak. Ros! Ya Allah. Bau urang ni. Sa minta tolong, oi. Tadi tu, Pak. Tibo-tibo lah talatak ai, Pak. Capek tolong, Pak. Mamanau, Pak. Tu nyo, Pak, ah. Tu, Pak, ah. Pak, ah. Lah bara hari sakik? Lah 2 hari, Pak. Cuma tadi tu agak parah, Pak. Taubok ka bidan tadi mah. Taubok ka ubek? Alah tadi. Cuma kecek urang bidan tu suruah ka rumah sakik. Lah talambek ubek. Tadi ko harus saba awak ni tu. Asa rela beko dek keadaan beko. Saba, ya. Iyo, Pak. Iyo, Pak. Iyo, Pak. Ya. Iyo, Pak. Udah samakin gaduh udah ni. Bawa tak, Pak. Etek manggil kapalo dulu, Din. Iyo, Teh, iyo, Teh. Iyo. Iyo. Janji saiduik samati jo Uda. Itu Adiak tinggakan juo Uda, Diak. Kini Adiak lah pai maninggakan Uda. Adiak baok lah Uda. Sia Uda di dunia ko, Diak. Sacapek iko Iros pai, Ros. Batinggaan Uda, Diak. Nah, Din, kami baliak pulang dulu. Iyo, Bang, makasih banyak, Bang. Nah. Ayolah, Din. Iyo, Pak. Pak pulang, Din, ah. Iyo, Pak. Babanyak ah, saba, rajin badoa. Iyo, Pak. Lah, Din. Iyo, makasih banyak, Pak. Ah, jadilah. Lah, Din, Pak pulang yo. Iyo, Pak, iyo, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Diak. Diak, ati alun talapehan, Diak. Dalam datu Adiak lah ilang. Cinto nan pernah awak tanam, Diak, tidak akan pernah ilang doh, Diak. Salamaik jalan, sayang. Di dunia Uda rindukan. Di sarugo, insya Allah kito basuo, Diak. Sananglah Adiak di tangan Tuhan. Uda pulang lu, Diak. Assalamualaikum. Alhamdulillah, tibo jo ambo di apo, kampuang halaman ambo. Lah taragak samo keluarga. Mudah-mudahan apo lah, sehat-sehat lah keluarga ambo. Amin, ya Allah. Puskesmas lah rancak lo. Oi, Amak, taragak ni, Mak. Eh, Alhamdulillah. Tibo mamak den. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mak. Eh, Da. Sehat, Da? Bilo lo pulang? Amak, Ma. Ko baru pulang, baru, Da. Ko pulang, ari kabai ni ko, seperti kamak untuk modal. Dak itu dulu sangko Uda ka awak mah. Suruah masuak lah lua, litak. Masuak, sudah, sudah. Eh, mamak lah. Bapak ah, bapak lu. Eh, Pak, sehat, Pak. Mak, apo? Mak, ka kadai ni, Pak. Dulu, dulu. Oh. Ngomong ka ang ciek. Tujuan pulang ka kampuang ko, tujuan kini. Mintak modal ka mak. Beko lah, malam den carito Uda. Panjang carito Da. Dan kini den tujuan den mancari amak dulu. Amak ma yo amak den? Taragak bana den jo amak den, lah bara tahun dak pulang ko. Ah, tu amak ah. Amak. Onde, pulang lah sayang amak. Eh, alah. Eh. Taragak den jo amak, Mak. Iyo, amak taragak bana lo, anak. Lah bara tahun anak ndak pulang. Onde, tu amak je nan bungsu, Mak, sayang. Mak, ai, ndak samo sayang amak jo kalian nyo. Ko, Mak. Alah. Itu doh amak duduak sinan, nah. Yo, bialah den duduak di bawah. Penting nan daki amak den. Deh, taragak den, Mak. Sehat-sehat jo, Mak. Alhamdulillah. Deh, amak sehat nan paralunyo. Amak lah sehat, Mak. Ah, alhamdulillah. Iyo, Mak. Makasih banyak atas doa, Mak. Mak nan bungsu, Mak, sayang. Indak samo sayang amak nyo. Ado beda, eh. Ado babeda-beda doh. Kalian sajo nan mambeda-bedaan tu nyo. Ah, tapi ko dek karano dek jauah, tantu iyo lah lamo dek dak amak sayang. Kalau waang kan tiok ari dek amak. Eh, ko lah bara tahun dak pulang-pulang. Makan aku jariang lagi, wak. Eh, yalah, kukuak jariang juo, cirek-cirek ko amak mambali babi abih, mambali lauak. Samba jariang juo nan bakecek. Basuruakan samba kadang-kadang, Mak, yo. Mak, itu, Mak. Dak ado, Mak, suruakan doh. Tu pandai mangecek sajo tu. Eh, nangih, Mak, Mak, Mak. Jan bacakak lo kalian, jan bacakak lo kalian. Sakali-sakali tibo di sanak, Mak, ni ang lawan lo bacakak bagai. Ba, kayak dak, sayang kau, weh. Macam tampan kau, weh. Ah, kamari lo, ang nak amak sayang lo, ha. Dak, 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 dak. Ah. Eh, malu dah den ko. Ampun lah. Dah. Ang, eh, tu lah. Mah. Iyo, itulah. Kawanan nan cari urang tu lah. Sia? Yang manolong den waktu tu ah, yang di Jawa tu, apolah, kawanan nan lah. Samo, eh. Yo, beko den tunjuak Uda tu, tu. Di kampuang ado tahu yang modern ko, tahu preman kampuang, Iyo, capek lah, pe, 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 santai lah, pe lah. Ha, bilo lo Uda jo den, ya. Eh, tu, aku, eh, kau. Iyo, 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 bangun. Assalamualaikum. Bu, batanyo ciek, Bu, ah. Lai kenal Ibu samo urang ko, Bu? Yang di kampuang sabalah. Namo Abdullah, Bu. Abdullah dak lah mati, eh? Indak, nyo mudo baru, Bu. Ado, dak tahu, Bu, dah. Tahu dah. Lah, cari yang lain lah. Tengok harus dapek urang tu, den. Eh, paniang lah mikua urang tu mah. Penting den cari Uda. Den harus baleh jaso, baleh guno inyo. Pokok inyo manolong den dulu. Tanyo ka rumah tu ado urang tu, tanyo ka urang tu, ah. Tanyo situ nak. Kaji karajo den banyak. Ajak yo den. Iko lah, tolong den lu, bilo lo Uda nolong den lai. Ba tahu? Ado lah, dak tahu lah. Ma cari deh. Antaan pulang dah. Beko lah, dah kawan lah nunggu dah. Dah, ajo kan banyak, Mak, ajak-ajak. Yo deh. Kawan nunggu sorang di posko tu. Kama lah ka dicari deh ko. Dari siang tadi sampai malam ko. Ko tu ado ibu-ibu duduak situ. Ko tanyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Misi, Bu. Aduh. Kenal ndak Ibu samo Uda Abdullah, Bu? Abdullah? Iyo, Bu. Abdullah banyak namo siko, namo Abdullah ko. Nyo, dulunyo pulang dari Jakarta, Bu, pernah nyo tokonyo di Jakarta dulu, Bu. Ah, lai ado aso ciek, tapi kapanakan etek asonyo Jidin Abdullah namo e. Ah, tunggu dulu, Bu, iko ado gambarnyo, Bu, ah. Ah. Ah, itu gambarnyo, Bu, ah. Oh, itu. Oh, di situ rumah e, Bang. Kenal Ibu? Lai. Panakan detek mah. Oh, alhamdulillah. Di ma tampek lokasi rumahnyo tu, Bu? Ah, rumah dakek sinan nyo detek ko nyo. Di simpang SMA ko ah, masuak dalam saketek. Masuak ketek tu, Bu? Ah, iyo, ndak jauah nah doh dakeknyo. Oh, gitu. Ya. Anyo iko mah, anyo sudah ka Malang lo patang. Innalillahi, ya tu, Bu. Ah, urang rumah maningga lo. Oh, innalillahi. Ah, itu kini lai di rumah mah. Jadi di rumah kini, Bu. Rumah kini mah. Wah, itu sajo, Bu, ah, minta makasih banyak bana, Bu, ah. Ah, di itu samo. Salamo lah dari tadi, yo, cari-cari, Bu, aku baru ka dapek kaba, Bu, ah. Oh, gitu. Ayo. Bu, pamit dulu, Bu, ah. Ayo, ayo. Makasih banyak, Bu. Ayo, samo-samo. Ayo, Bu. Ayo. Bu. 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 Ayo. Salamaik jalan adiak, jo doa Uda lapehkan, jo tangih Uda rilakan. Salamaik jalan. Raso ko rumah lah. Di dunia Uda rindukan, di sarugo kito basuo. Assalamualaikum. Da? Si, Da? Sehat, Da? Alhamdulillah, nan sia ko? Da Abdullah, yo? Iyo, Jidin Abdullah. Sabana-bana Uda? Iyo, Da. Nan sia Uda? Ndak tahu Uda jo awak? Ndak ingek Uda? Lupo Uda. Ya Allah, ndak ingek Uda jo awak doh, ha? Ndak. Lah, duduak lah Uda siko lah. Ayo lah. Ba kaba, Da? Alhamdulillah, sehat. Sia yo? Ya Allah, ndak tahu Uda jo awak doh. Ndak takana Uda jo awak. Lupo Uda. Hai, ya Allah. Ndak tahu Uda jo wajah awak ko doh, saketek lah, eh. Si Tommy yang pernah Uda tolong di Tanah Jawa dulu. Ndak ingek Uda lah samo awak. Ni mereka mah, Dik, ah. Uda waktu di Jakarta banyak manolong urang. Tu Uda lupo. Nyo carito iko, Da. Baa carito e? Minta makan nih. Makan? Lapar nih. Mau bungkus apa makan sini? Tapi saya nggak ada uang nih. Maaf ya, saya mau pegang sen saya sama bos saya, maaf. Dikit aja. Bos saya datang. Maaf ya, Mas. Banyak orang yang mau beli sini. Maaf ya, Mas. Jangan dekat sini ya, jauh, jauh. Jauh, jauh. Mila, itu tadi siapa sih? Tadi dia minta-minta, Bos. Saya nggak ngasih izin, karena saya takut nanti Bos marah. Oh. Minta apa dia tadi? Dia jauh-jauh. Dia minta makan. Saya usir dia jauh-jauh. Di mana sekarang? Tahu, saya usir, pokoknya jauh-jauh dia. Mas. Mas. Mas, bangun, Mas. Yo, Bang. Dari mana? Dari Padang, Bang. Dari Padang. Mau ke mana? Mau tempat saudara, tapi alamatnya udah hilang, Bang. Padangnya di mana? Pasisia, Bang. Gorong-gorong Belantai. Berarti lai sakampuang awak, Diak? Hah? Sakampuang awak mah. Abang urang ma? Oh, urang pasisia, urang Gorong Belantai lo. Ko tujuan ka ma kini ko? Mancari tampek saudara, Bang. Cuma alamatnya hilang, Bang. Alah batelpon? Dak ado ciek lai doh, Bang. Awak lah 2 minggu di siko, Bang, ah. Itu di ma tingga salamo ko? Di jalan aja, Bang. Ko paruik lah lapa, sakik, Bang. Makan, makan dulu, makan dulu. Makan dulu. Tadi karyawan abang dak buliah dah, ya, doh. Dak, inyo mungkin tadi dak tahu doh. Sekarang banyak siko yang minta-minta. Nah, masuk, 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 masuk lu. Dak apa, Bang. Dak bagai dah, makan, makan lu. Bila, kasih makan, Bil. Oke. Jadi, Adiak ka siko tu mancari keluarga? Iyo, Bang. Ndak batamu doh? Kasian, Mbak. Habis ko ka ma rencana lai? Ndak tahu doh, Da. Ndak baitu doh, Diak. Tapi lah namuah Adiak karajo samo Uda. Karajo apo tu, Da? Di lapau nasi ko. Ndak baa, Da. Ndak baa. Da, kebetulan lapau nasi. Salam. Hati-hati di jalan, Tom. Yo, Da. Da. Oi, alang. Ah, di luar, di luar. Ah, tu kawan tu nah. Wow. Kama Uda tu? Biasa. Beko lah mangecek sapatah kato tu ah. Ah, tu. Baru ka tibo di rumah tadi, baru ni Uda lah ka pai sakali, eh. Banyak ngecek ah, karajo Uda. Uda banyak karajo Uda, Uda banyak karajo Uda, karajo Uda. Tapi Uda antah kama, amak berang-berang ko di Uda tu. Amak macam itu ah tu. Amak macam itu ah. Gaek macam itu mah. Tu aku Uda. Iko Da. Dak panjang-panjang mangecek Uda tu. Ah. Kalau lai ka dio pai Uda samo awak, eh. Ko rencana den, eh. Ka mambaok Uda ka Jawa. Jawa? Yo. Ayo dah. Ayo, Jawa. Baru pulang oto tarental mungkin nampak dah mah. Justru itu awak ka mambaok Uda mah. Buliah tahu Uda. Yo, ah, karajo di rantau urang. Yo, caliak lah Uda bisuak, penting Uda pai. Ka pai den tu, dari kampuang lah. Tanang di kampuang, lai karajo banyak kampuang ko. Ayolah, kalau itu kecek Uda, eh. Jangan pai dulu lai. Pailah jauah. Pai pulang, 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 yo. Kecek Uda apo tadi tu lah. Pai Uda, Den? Pai tu. Dak lah, santai. Mau lai? Ini pai kecek den batanyo yo lai, pai den lai, ah. Pai, pai kama? Pai ka rantau Jawa, jaleh bana. Ka Jawa den bisuak 2 hari lai. Ah, capek-capek lah pai bangkaik. Yo, pai dah rantai. Rantai. Batuang urang, angkek-angkek batuang, eh, batuang ko. Mau bangkian, eh. Mau, mau, mau. Mau dah. Rantau den. Pidak, mamo pai marantau di ni. Aku nak bawa, lah, ah. Itu apa dah? Iyolah. Oh, ngalian. Abang. Ngalian. Aduh, ngalian ko duduak ko, Bang. Malam ni duduak. Tapi tiang. Aduh, kecil, Bang. Kau ni saya sudah tak ada kecil. Dah rokok pagi kau dah. Tahu dah, Bang. Rokok dah. So, naik di tiang. Kena usai ah. Kena karik ka paluang cek yo. Tak tapikia karik ka paluang. Mano kuang, takuang tu mah. Takuang, takuang. Aneh, Bang. Ko yo target operasi awak mano? Lah saminggu awak cari-cari. Telepon komandan. Eh, masuak pitiang cek den. Ado, ado, Bang. Ngamuk den kau lihat. Ado, ado, Bang, ado, ado, Bang. Paluan lai cek den. Lapor, Dan. Target lah di lokasi, Dan. Oke, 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 oke. 86, 86. Oi. Yuang, nampak boy dang ni? Nampak tak? Nampak tu. Sini tu. Mangapa, Bang, ah? Lah, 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 apa, pai se dulu, pai se dulu. Capek, capek. Tenang, tenang, tenang. Ah, tenang, tenang. Bajuang. Capek. Mangapa jadi? Tahu lah. Manga tangkok untuak yang tidak. Sakik, eh. Kok payah apa lapor salek ka lamo kalau lah. Lek, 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 lek. Siapa tangkok pisi, lek? Siapa tangkok pisi? Tangkok pisi. Iyo, mana ya? Iyo, sonai. Pada situ tadi ya. Kenapa? Lagi, lagi, kenapa ya? Sampai lagi, lagi. Oh, oh, oh. Da. Waalaikumsalam. Eh, Tommy mah. Baa, Da? Iyo. Duduak, duduak, Tom. Udah duduak, Bang. Ndak ado tu. Malam lagi mah. Eh, baleh. Tak ado kawan di kampuang tu. Apo minum, Tom? Bialah, ndak usah susah-susah, repot-repot dah. Nanyo kaba tentang awak pai bisuak tu nyo, Da. Oh, yang ka pai marantau tu? Yo. Iyo kan, patang ko Uda pernah ngecek samo Tommy. Kalau jadi kan Uda kabahan. Yo. Iyolah, Uda manuang-manuangan lo, lah Uda pikia-pikian lo. Jadilah Uda pai. Serius Uda tu? Iyo, Tommy. Alhamdulillah, ya Allah. Tu baitu dah. Alah, Uda pai ka apo bini Uda, mangecek ka itu, ka makam bini Uda. Bisuak se lah awak ka barangkek tu, bisuak. Oh, gitu yo, Da. Yo, masalahnyo kan kini ari lah malam, Da. Iyo. Awak pai mancaliak manjanguk Uda se kan. Iyo, iyo. Baa kaba Uda malam ko kan, masalahnyo kan Uda dek sorang lo di rumah. Nah, itu Kalau baitu, kalau memang jadi bisuak barangkek, siap-siaplah Uda malam kini dulu yo. Iyo, labiah rancak siap-siap lah, Da. Bisuak awak japuik ajo ka siko langsuang, Da, awak langsuang pai kan itu. Jam bara barangkek? Insya Allah awak barangkek siangan lah, Da. Oh, lai siang. Iyo. Berarti lai bisa Uda beres-beres samo, pamit dulu samo keluarga. Iyo, bisa mah, Da, bisa. Bara urang awak barangkek? Ni kalau ndak salah batigo pai langsuang, Da. Samo Uda awak langsuang. Oh, pai kakak? Iyo, pai kakak. Nyo dibaok lo nyo daripado mangacau di kampuang kan. Iyo. Kalau lah banyak kasus nyo mancari apo-aponyo. Oh, preman lo kakak, Tommy. Itulah, Da. Ko pasti mah, Da. Uda bisa pai bisuak yo. Iyo, pasti tu mah, Tommy. Ah, ndak baitu, Da, dek karano ari lah malam, Da. Awak pamit lo pulang dulu, Da. Jadi, jadi. Bia bisa lo istirahat Uda kan. Iyo, iyo. Apo kan. Dah lah, awak pamit dulu, Da. Iyo, Tommy. Ah, dah. Bisuak dapek se siko langsuang, Da. Jadi, jadi. Ah, dah. Assalamualaikum. Dah. Salam. Jadi juo Uda pai, Ros. Baka kulek ah. Assalamualaikum. Tom, Tom. Oi, Tom. Tom. Agak nak urang capek ah. Ah, manga maka Uda malam mah. Iyo, iyo, ah. Bilo-bilo ka Jawa duduak lah ka dalam dulu. Bilo ka Jawa tadi lah ka dalam ka Jawa, eh. Ah. Ya, Uda. Aduh, dia, aduh. Aku mangan sesuatu. Tapi Kang Cik, bilo payah. Bisuak. Bisuak. Apo di Cik banyak? Tapi tadi lah lamo pai tu. Buah pangana den. Sabana, eh. Ai. Ya, kalau memang seandai Uda nak lamo pai, Uda siap-siap lah Uda ini malam dulu. Macam mana lah nyo? Ah, soalnya kawan tadi, kawan yang cari tu lah dapek nyo bisa lo capai pai tu bisuak, eh. Pasti ya. Yo. Lah, supaya bisuak ah. Tapi tinggal-tinggal ndak. Yo, yo. Banyak masalah di kampuang ni mah. Ah, ni mah. Yo, yo, yo. Lamo Uda ni. Alah. Telepon lo baliak. Kacau iko, eh. Ah, kakak iko boleh. Ti rapi. Ah, iyolah. Ko cewek tinggal kampuang malam ah. Tigo MT, kamari ke sini ko, tamu doh. Malam kini juo lah, Pek. Tadi. Halo, bro. Ah, alhamdulillah sehat. Ke Jakarta berangkat jam berapa nanti? Jam 2. Oke, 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 oke. Di simpang, Bos, ya. Satu kursi, ya. Sejam lagi ya. Oke, oke, siap, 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 siap. Oke, ditunggu, Bos, ya. Sip, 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 sip. Mantap. Kama ambo ni ko, suka rumah ko mah. Iko rumah e, Da. Maafkan Uda, Ros. Mungkin Uda akan pai marantau. Pai bukan barati maninggakan si Ros. Doakan Uda barasil di rantau urang, Diak. Ibo bana ati maninggakan kampuang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma, Da? Yo, Tong. Ang, Den. Eh, Alek. Baru sana jadi, Den. Kenal Uda, Da? Wah, dah kenal. Kawan Uda dulu waktu sekolah SD. Kawan Uda? Yo. Tu awak tanyo ka Uda, baru Uda tahu. Abdullah mah tahu, ah, Jidin tahu, ah, kampuangnyo. Iyo, memang di siko ko, Tom. Namo Uda Jidin Abdullah. Kalau di rantau Abdullah dipanggil urang, di kampuang Jidin. Nah, itulah, Da. Lah, barangkek hari ni lah. Beko dak takaja malam beko tu. Jadi, Tommy, tapi Uda minta waktu sabanta, yo. Iyo. Uda ka kuburan si Ros dulu. Mau pamit, minta maaf sakalian. Nah, batua, Da. Sabalum awak pai ka kuburan bini Uda, Iyo. Awak penasaran samo bini Uda tu lah. Ado ndak fotonyo, Da? Lai. Foto lai dalam. Oh, Uda ambiak ndak? Iyo, Da. Kawan Uda tu. Yo. Saketek main inyo. Ko tu ni, foto urang rumah ni. Yo rancak urang rumah ni, Uda lah. Tadi Uda tahu? Elok, Da. Ah, kita tahu. Itu bini Jidin? Iyo, Lek. Tahu Uda samo bini Uda? Ndak, ndak tahu. Oh. Lah, awak pai kuburan apo, buliah awak pai dulu, leh. Lah malam, urang beko lah sanjo lo ari, leh. Lah. Bacapek saketek ah. Uda, banyak masalah kampuang. Lah. Diak. Maafkan Uda, Diak. Uda akan pai marantau hari kini, Diak. Sabananyo, Diak, indak ado niaik untuak maninggakan Adiak. Tapi kini ko, Diak, tapaso Uda maninggakan kampuang. Tananglah, Adiak, di tangan Tuhan. Uda akan salalu marindukan Adiak. Dit. Apo, Lek? Ado kawan kecek ciek lah. Yo, minta maaf wak salamo ko ah. Mungkin ka bini Udin, Udin bagai. Iyo, minta maaf apo maksudnyo ko, Lek? Ah, ko carito Udin. Rindu di hati. Hanyo ka adiak. surang. Iyo, bialah lah, Lek. Yang berlalu mah lah berlalu. Lah awak maafkan mah, Lek. Maafan uda awak yo, Da. Iyo, Tommy. Tabah yo, Da. Iyo. Lah, Da. Pai lah, Da. Lah, Da. Lah. Di, Uda pai lu yo. Ah. Lah, Da. Uda ambiak tas lu yo. Jadi, kalian kunci pintu. Iyo lah. Salamaik jalan, Adi.